Bonjour, le service de la santé publique vient d'envoyer un courrier électronique à tous les citoyens de plus de 15 ans au niveau de la situation du Covid-19. Dans ce courrier, il souligne 4 démarches différentes à prendre pour aider tous les citoyens dans cette situation. Voilà la première vidéo qui concerne les symptômes du Covid et ce qu'on doit faire au niveau de cela. Alors, que faire lorsqu'on a la toux sèche, la fièvre et des troubles respiratoires? Lorsqu'on a des symptômes ressemblant au Covid-19, et même si ces symptômes sont légers, il faut immédiatement se rendre à son domicile, peu importe si on est au travail ou ailleurs. Il faut éviter le contact proche avec d'autres personnes et trouver quelqu'un pour vous aider, par exemple, à faire les courses. Il faut éviter les contacts avec ses proches dans son domicile, rester dans des pièces différentes au niveau du confinement. Il faut nettoyer fréquemment les toilettes, la salle de bain et la cuisine ainsi que les pièces qu'on partage avec d'autres dans le foyer. Si possible, il faut nettoyer soi-même pour éviter la contamination. Utiliser des produits de ménage habituels et bien désinfecter les endroits les plus touchés comme les poignées de porte, les prises d'électricité, la machine à café ou la tablette. Aérez bien la maison au moins 2 fois par jour pendant au moins 10 minutes. Ne pas s'approcher des personnes vulnérables comme les personnes âgées, les bébés ou les personnes ayant une maladie chronique. On est estimé non contagieux 48 heures après la cessation des symptômes. En cas de doute, il vaut mieux rester à la maison un jour de plus qu'un jour de moins.